Ada apaan, masalah apa lagi sama keluarga, sama anak? Apa lagi emang? Gak punya duit lu. Paling lu kalau nggak jual kontrakan gua lagi aja lu minta duit sama gua. Kontrakan gua nggak habis-habis toh, emang gua mah duit gua mah banyak. Ya gua mau punya anak malas-malas banget bagaimana? Emang apalagi si Labib? Aduh, kalau malam begadang mulu itu. Ya lu nya ikut aja begitu sama orang tua, begadang mulu kerjaan lu di rumah. Lah ya begitu, hukum karma mah berlaku di mana-mana juga. Ayo. Makanya jangan suka lu sama orang tua aja suka pada ngelawan. Kan gua bilang yang jauh-jauh aja masih pada kecil pada ngelawan-ngelawan banget sama gua, bagaimana coba? Dia besok sekolah SD, besok sekolah SD. Ayo. Ya iya, dimanapun dia mau kalau SD, kalau anak, kalau bapak walonnya begitu ya begitu sama. Ya bapak walonnya tadi ini begitu doyan banget jalan. Begitu kelayap-kelayaban aja, kagak pernah ada di rumah. Udah gue takut tuh kan sama si kelambu aja, biar di rumah aja tuh tidur aja gak pakai kelambu. Lagi lu jadi orang tadinya begitu. Terus si Linda mana, bini lu lagi kagak kemari? Lagi ngaji. Ya si Linda mah lakinya lagi makan di sini, jangan ngaji aja.